מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ו עמוד ב'. לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מ'האט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד די ענין פון ביטול. שמואל זאגט, ווען א מענטש זאגט איך וויל מבטל זיין מיין חצר צו מיין שכן, דאס הייסט ער גייט צו זיין שכן און זאגט קוק אהער אונז האבן פארגעסן צו מאכן עירוב, לאמיר מאכן אנדערש, מיר מאכן ביטול, איך וועל מבטל זיין מיין חצר, מיין שטח צו דיך, אזוי כאטשיג זאלסטו קענען טראגן פון דיין הויז צום חצר און פארקערט, ווייל יעצט פשט איז די גאנצע פלאץ איז דיין פלאץ. זאגט שמואל, ווען קען איך טון אזא זאך, דאס איז דווקא ווען איך האב צוויי conditions. די ערשטע condition איז, אז זאל זיין אוסרין, אז די צוויי שכנים איינער אסר'ט אויפן צווייטן. ווי אזוי רעדט זיך דאס? למשל איך האב א חצר, וואס די חצר פנימי כדי עס זאל קענען ארויסגיין צום גאס מוז ער אדורכגיין די אנדערע חצר, איז פשט איז ער האט אויך א דריסת רגל אין דעם חצר חיצונה, איז פשט איז איינער אסר'ט אויפן צווייטן, אויב אזוי זאגט שמואל דאס איז די ערשטע condition אז דו האסט די condition אז איינער אסר'ט אויפן צווייטן, און די עצה וואלט געווען צו מאכן א עירוב צוזאמען, אין אזא פאל זאגט שמואל האסט פארגעסן צו מאכן א עירוב, האב איך נאך א עצה פאר דיך, איינער קען מבטל זיין די חצר פנימית איז מבטל צו די חצר חיצונה, אזוי וועט די גאנצע חצר חיצונה באלאנגט נאר צו איינעם יעצט, און זיי האבן דאך עירוב צווישן זיך איז קענען זיי טראגן אין יענעם שטח. מה שאין כן טאמער ס'איז א חצר וואס יעדער איינער קען ארויסגיין צו די גאס אליינס, דאס הייסט אז די חצר הפנימית קען אליינס ארויסגיין, די חצר חיצונה קען אליינס ארויסגיין צום רשות הרבים, ס'הייסט קיינער נישט געבינדן צום אנדערן, אויב אזוי די ערשטע condition פון אוסרין האב איך נישט, קיינער אסר'ט נישט אויפן צווייטן, נאר יעדע חצר קען טראגן פאר זיך אין זיין אייגענע חצר, אין אזא אופן זאגט שמואל הגם בעצם די עצה וואלט דא געווען צו מאכן א עירוב, אבער וויבאלד די ערשטע condition פעלט אז ס'איז נישט אוסרין איינער אסר'ט נישט אויפן צווייטן, אויף אזא זאך זאגט שמואל, העלפט נישט קיין ביטול, דו קענסט נישט גיין שבת זאגן אוי אונז האבן פארגעסן צו מאכן עירוב, לאמיר מאכן ביטול, אבער זאגט שמואל ניין, נאר וואס, יעדער איינער בלייבט ביי זיך אינדערהיים, דער חצר חיצוני קען טראגן מיט זיין שכן וואס ער האט געמאכט א עירוב, און דער חצר פנימי קען מאכן קען טראגן דארטן ווייל ער האט געמאכט א עירוב מיט זיין שכן, אבער טאקע צו נעמען פון איין חצר אריבער צום צווייטן, דאס העלפט נישט, ווייל די איינציגסטע וועג וואס איך קען מאכן ביטול, איז דווקא ווען איך האב צוויי תנאים, אדער, ערשט נישט אדער, די ערשטע זאך איז אז אוסרין, אוסרין, איינער אסר'ט אויפן צווייטן, די צווייטע זאך איז אז מען וואלט געקענט מאכן א עירוב. איז יעצט לאמיר אנהייבן צוויי שורות פון אויבן, דף ס"ו עמוד ב'. אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, לא שמיע לי הא שמעתא, איך האב קיינמאל נישט געהערט אזא סארט זאך, ס'איז א חידוש וואס שמואל האט געזאגט, ס'איז א מורא'דיגע חידוש, אז ווען קען איך זאגן מען קען מאכן ביטול, דאס איז דווקא ווען איך בין מקיים די צוויי conditions. אמר ליה אביי, קומען אביי זיין תלמיד, וואס רב יוסף ליידער האט פארגעסן א חלק פון זיין לערנען, האט אביי אים דערמאנט, האט אים געזאגט, רבי, אתה אמרת ניהלן, דו האסט אונז געזאגט דאס, ואהא אמרת ניהלן, איך האב דיך אפילו דערמאנען אויף וואס דו האסט עס געזאגט. דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט, אין ביטול רשות מחצר לחצר, דו האסט געזאגט א מימרא בשם שמואל, אז ס'נישט דא קיין ביטול ווען מ'רעדט פון איין חצר צום צווייטן, אז איך האב צוויי חצרות וואס יעדער קען ארויסגיין אליינס, האט שמואל געזאגט העלפט נישט קיין ביטול. נאך א פאל וואס העלפט נישט קיין ביטול, ואין ביטול רשות בחורבה, אזוי אויך אז איך האב צווישן צוויי הייזער האב איך א חורבה, א קליינע הויז דארטן, וואס בעצם כדי יעדער זאל קענען אריינלייגן אין דעם אדער פון דארט ארויסנעמען מוזן ביידע שכנים מאכן א עירוב ווייל ביידע האבן access צו דעם, זאגט שמואל אז דו האסט פארגעסן צו מאכן א עירוב, העלפט נישט דארטן צו מאכן א ביטול, אז קענסט נישט זאגן אז איין שכן זאגט דעם צווייטן ווייסט וואס, איך וועל אויפגעבן מיין חלק דעם שבת, און ממילא דו וועסט קענען טראגן דארטן, זאגט שמואל ניין, אין די ביידע פעלער העלפט נישט קיין ביטול. אויף דעם דערמאנט אביי, האסטו רב יוסף אונז געזאגט, ואמרת לן עלה דו האסט אונז געזאגט, כי אמר שמואל ווען האט שמואל געזאגט אז אין ביטול רשות מחצר לחצר, און ווען זאג איך אז נישטא קיין ביטול רשות פון איין חצר צום צווייטן, לא אמרן אלא שתי חצרות, דאס איז דווקא געזאגט ביי שתי חצרות, צוויי חצרים, ופתח אחד ביניהם, יעדער קען ארויסגיין פאר זיך אליינס, נאר זיי האבן א עפענונג צווישן איינער און צווייטן, און ממילא איינער וויל אריבערנעמען זאכן פון איינער צום צווייטן, אזא פאל זאגט שמואל אז וואס נישטא קיין ביטול, אבל זו לפנים מזו, אבער אויב ס'איז א פאל וואס זו לפנים מזו דאס הייסט אז יעדער איז געבינדן צום צווייטן, אבל זו לפנים מזו, מתוך שאוסרין זה על זה, וויבאלד איינער אסר'ט אויפן צווייטן ווייל ער מוז דאך אדורך גיין, אויף דעם האט שמואל געזאגט מבטלין דארט קען מען יא מאכן ביטול, און ממילא זאגט אביי צו זיין רעבן, רבי דו האסט עס אונז געזאגט, דו האסט אונז אליינס געזאגט דעם מימרא, און פון דיר האסט דו האסט עס קומט פון דיך, און מילא וואס דו זאגסט איך געדענק נישט אזא זאך, ס'איז מיין חידוש, ניין, דו האסט, ס'איז א זאך וואס דו האסט אונז געזאגט. אמר ליה, האט רב יוסף אים געזאגט, איך פארשטיי נישט, אנא אמינא משמיה דשמואל, דו ביסט זיכער איך האב געזאגט אזא סארט זאך בשם שמואל? והאמר שמואל, שמואל האט דאך געזאגט אזא סארט זאך, אין לנו בעירובין אלא כלשון משנתינו, ווען עס קומט צו הלכות עירובין, ווען איך לערן א זאך ארויס פון א משנה, מוז איך נעמען די משנה ליטערלי, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה, כזה ראה וקדש, דו קענסט נישט גיין טוישן, און ממילא פרעגט ער, אין די משנה שטייט, און עס שטייט לגבי ביטול שטייט די משנה, אנשי חצר, אז מענטשן פון איין חצר, קענען זיי מאכן ביטול איינער צום צווייטן, אבער ולא אנשי חצרות, אבער לכאורה, נישט מענטשן פון חצרות, פון צוויי גערטענערס, דאס קען מען נישט מאכן קיין ביטול, ווען העלפט ביטול דאס איז דווקא אנשי חצר, דאס הייסט איין חצר וואס איינער האט פארגעסן, דארטן שטייט די משנה ביי איין חצר לשון יחיד דעמאלטס קען מען מאכן ביטול, אבער חצרות, טאמער כ'האב צוויי חצרות און וויל מאכן יעצט ביטול פון איין חצר צום צווייטן, לכאורה דא העלפט נישט ביטול. ממילא זאגט ר' יוסי ווי אזוי קען זיין איך האב געזאגט אזא זאך שטימט נישט מיט די מימרא פון שמואל? אמר ליה האט אביי אים געזאגט, ניין, כי אמרת לן אין לנו בעירובין אלא כלשון משנתינו, ווען דו האסט אונז געזאגט מען דארף מדייק זיין די משנה און מען דארף ממש נוצן יעדע ווארט, האט ער געזאגט דאס איז נישט געזאגט געווארן אויף די משנה וואס דו האסט יעצט געברענגט לגבי אנשי חצר, ניין דאס איז א אנדערע משנה, אהא אמרת לן אויף א צווייטע משנה, שהמבוי לחצרות כחצר לבתים, דארט לערן איך ארויס לגבי מבוי, ווען זאג איך א מבוי העלפט אז מען לייגט א לחי און מען לייגט א קורה אז ס'העלפט, און דעמאלס זאג איך אז מען קען טראגן די גאנצע מבוי, איז דווקא ווען איך האב חצרות, דאס הייסט איך האב צוויי בתים וואס גייען צו א חצר, איך האב נאך צוויי בתים וואס גייען צו א חצר, און שפעטער די צוויי חצרות גייען אריין צו א מבוי, דווקא דעמאלס קען איך זאגן אז אז א לחי מיט א קורה העלפט. זאגט זאגט אביי צו זיין רבי אויף יענע משנה, אזוי ווי מען גייט לערנען די גמרא שפעטער, דארט וועט מען זען אז מען דארף פונקטליך מדייק זיין די לשון המשנה. לגבי די משנה ווען עס קומט לגבי ביטול, דאס שטייט אנשי חצר קען מיינען אפילו חצרות, און אפילו ביי צווישן איין חצר מיטן צווייטן העלפט ביטול, דאס וואס דו זאגסט אז שמואל האט געזאגט מען דארף עפעס קלאר מדייק זיין די ווערטער, דאס רעדט זיך נישט אויף די משנה, עס איז א אנדערע משנה, דאס איז די משנה לגבי מבוי, וואס מען וואס מען זעט דארטן ווי אזוי א מבוי דארף זיין אויסגעשטעלט, אבער דא לגבי ביטול, קען זיין אפילו סתם מענטשן פון איין חצר האבן פארגעסן העלפט ביטול און אויך איז אזוי אז דו האסט צוויי חצרות, איין מען וויל מבטל זיין צום צווייטן, נאך אלץ טאמער ס'איז אוסרין זה על זה, און מען קען מאכן עירוב, העלפט ווייטער ביטול, ממילא זאגט זי צו אים אז די חידוש קומט פון דיך, און ממילא ס'איז אלעס פיין און וואויל. זאגט די גמרא ווייטער, יעצט גופא, איז האבן מיר פריער געברענגט, האבן מיר געהאט צוויי פעלער דארט, האבן מיר געהאט אמר שמואל, אין ביטול רשות מחצר לחצר, האבן מיר געזאגט ס'נישט דא קיין ביטול רשות ווען ס'איז דא איין חצר צום צווייטן, דאס הייסט ווען איך האב צוויי חצרות וואס יעדע איינער קען ארויסגיין פאר זיך אליינס נישט דא קיין ביטול, ואין ביטול רשות בחורבה, און אזוי אויך ביי חורבה האבן געזאגט אז שמואל האלט נישט דא קיין ביטול דארטן, ס'הייסט האבן צוויי פעלער, מ'האט די פון חצר לחצר, און איך האב די פאל פון די חורבה. און אויף דעם קריגט זיך רבי יוחנן, ורבי יוחנן אמר און ער זאגט ניין, יש ביטול רשות מחצר לחצר, סיי ביי חצר לחצר קען איך יא זאגן אז ס'איז דא ביטול, און אויכעט ויש ביטול רשות בחורבה, און ביי חורבה אויך ס'איז דא ביטול, הייסט רבי יוחנן קריגט זיך אויף שמואל, שמואל האט געהאלטן אין אזא פאל איז נישט דא קיין ביטול, רבי יוחנן קריגט זיך אויף אים און ער האלט אז ס'איז יא. איז פארוואס דארף איך ברענגען צוויי פעלער, פארוואס דארף איך רעדן פון חצר לחצר און פון חורבה, זאגט די גמרא וצריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן מחצר לחצר, אויב וואלט מען נאר געזאגט שמואל זאגט פון איין חצר צום צווייטן דארטן קען מען נישט טראגן, וואלט איך פארשטאנען בהא קאמר שמואל משום דהא תשמישתא לחוד והא תשמישתא לחוד פארשטיי איך זייער גוט, שמואל האלט מען קען נישט מאכן קיין ביטול פון איין חצר צום צווייטן, ווייל למעשה יעדע חצר איז פאר זיך, ער באנוצט זיך מיט זיין חצר, ער נוצט זיך מיט זיין חצר, ס'הייסט יעדער בעצם איז קאמפארטעבל, יעדער קען נוצן זיין אייגענע חצר, נאר וואס, ווילסט עס האבן נאך בעסער ווילסטו אריבערטראגן פון דיין אייגענע חצר צו יענעמ'ס חצר, אויף דעם פארשטיי איך זאגט שמואל אקעי דא העלפט נישט קיין ביטול, אבל בחורבה, אבער ביי חורבה דתשמישתא חדא לתרווייהו, ביידע מוזן דאך נוצן די זעלבע חורבה, ס'הייסט נאר דא איין חורבה, ביידע האבן עקסעס צו דעם, און יעצט ווען איך זאג ביטול קען קיינער עס נישט נוצן, וואלט איך געמיינט אימא מודה ליה לרבי יוחנן, אפשר איז דא שמואל יא מסכים צו רבי יוחנן, און ער האלט אין אזא פאל העט יא זיין ביטול, קא משמע לן ניין, אז שמואל האלט אז ס'נישט דא קיין ביטול, מ'קען נישט מבטל זיין, פארוואס? ווייל ס'פעלט מיר צוויי תנאים, כדי צו קענען מבטל זיין מוז איך האבן צוויי תנאים, איך מוז האבן אוסרין, און איך מוז האבן אז מ'קען מאכן א מ'קען מאכן א עירוב. יעצט זאגט די גמרא וכי איתמר איי וועסטו זאגן. וכי איתמר, און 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 עס איז נישט נאר דאס אז מען דארף האבן די צוויי תנאים, אזוי ווי רש"י זאגט אז ווען איז געזאגט געווארן די גאנצע ביטול, דאס איז דווקא ווען ס'איז א זאך א פלאץ וואס ס'פעלט אויס, אז ס'איז א זאך וואס איז וויכטיג פאר דיין חצר, פאר דיין front garden איז א וויכטיגע זאך זאלסט עס קענען נוצן, מה שאין כן די חורבה, וואס איז סתם וואס א luxury פלאץ ווילסט צולייגן נאך אביסל פלאץ, אדער ווילסט נעמען פון איין חצר צום צווייטן חצר וואס בעצם דו האסט דאך פלאץ פאר דיר, נאר וואס ווילסט אריבערנעמען צו יענעם אויך, זאגט רש"י, אזא זאך נישט געזאגט געווארן ביטול, ביטול איז נאר געזאגט געווארן פאר א זאך וואס א מענטש דארף האבן, מילא פאר די חצר, ער איז stuck דארטן, ער האט צו שכן וואס ער קען נישט ארויסגיין אנע דעם, עס איז אוסרין זה על זה, ומערבין אין אזא פאל זאגט שמואל אז מען קען מאכן ביטול, מה שאין כן אז עס איז נאר א חורבה, אדער עס איז נאר פון איין חצר צום צווייטן, אויף אזא זאך האלט שמואל אז וואס מען קען נישט מאכן ביטול. יעצט לגבי רבי יוחנן, פארוואס דארף רבי יוחנן רעדן ווייטער פון צוויי פעלער? פארוואס דארף ער רעדן סיי פון חצר מיט סיי פון חורבה? זאגט די גמרא אזוי, וכי איתמר וואלסטו געמיינט אז וואס? בהא קאמר רבי יוחנן, דווקא ביי חורבה פארשטיי איך אז רבי יוחנן האט געזאגט מען קען מבטל זיין, ווייל למעשה איינער אסר'ט אויפן צווייטן און מען קען בכלל נישט נוצן די חורבה, פארשטיי איך okay רבי יוחנן זאגט ווייסט וואס דארטן העלפט ביטול, ווייל איך וויל זאלסט קענען נוצן די חורבה, ממילא פארשטיי איך רבי יוחנן זאגט אז מען קען זאגן ביטול, אבל בהך, אבער לגבי חצר וואלט איך געמיינען מודה ליה לשמואל, למעשה יעדער איינער קען זיך דאך נוצן מיט זיין אייגענע חצר, און די פראבלעם איז נאר וואס, עס נישט קענען אריבערנעמען דיין קידוש פון איין חצר צום צווייטן, נו, נישט געפערליך, וואלט איך געקענט מיינען אז רבי יוחנן איז מסכים צו שמואל אין אזא סארט פאל, צריכא וועגן דעם דארף איך האבן ביידע, וואס רבי יוחנן זאגט ניין, סיי ביי די חורבה וואס דארטן איז ממש פעלט אויס, און סיי דא ביי די חצר, זאגט רבי יוחנן ניין, איך קריג זיך מיט שמואל, און איך האלט אז דו קענסט יא מאכן ביטול, און ממילא איך דארף האבן ביידע פעלער, ווייל וואלט איך גערעדט נאר פון די חורבה וואלט איך פארשטאנען דווקא דארטן, ווייל ס'איז ממש ס'פעלט אויס אנע דעם קען מען עס נישט נוצן, מה שאין כן דא וואלט איך געקענט מיינען למעשה יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע חצר מילא דארטן אליינס איז ער דאך שטיקל באקוועם, וואלט איך געקענט מיינען אז רבי יוחנן איז מסכים צו שמואל, קא משמע לן, צריכא אז וואס, וועגן דעם דארף איך האבן ביידע, אז רבי יוחנן האלט מען קען יא מאכן ביטול. יעצט זאגט די גמרא ווייטער יעצט, אמר אביי, דאס הייסט, לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה יעצט, די גמרא, ביז יעצט האבן מיר פארשטאנען, לאמיר צוריק גיין בשיטת שמואל, שמואל, ביז יעצט האבן מיר פארשטאנען, שמואל זאגט אזוי, ווילאנג ס'איז אוסרין זה על זה, איך האב צוויי שכנים וואס איינער אסר'ט אויפן צווייטן, און איך וואלט געדארפט מאכן א עירוב, זאגט שמואל אז דו האסט פארגעסן, דעמאלט זאג איך אז וואס, דו קענסט מאכן ביטול, מה שאין כן ס'פעלט איינע פון די תנאים, דעמאלט זאג איך אז וואס, אז דעמאלטס קענסטו שוין נישט מאכן קיין ביטול. אזוי זאגט די גמרא יעצט, אמר אביי, זאגט אביי, הא דאמר שמואל אין ביטול רשות מחצר לחצר, ווען איז דאס געזאגט געווארן, לא אמרן אלא בשתי חצירות ופתח אחד ביניהם, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז מען קען נישט מאכן ביטול, דאס איז ווען יעדער איינער קען ארויסגיין פאר זיך אליינס, אבל ב' חצירות זו לפנים מזו, אבער טאמער ס'איז ב' חצירות וואס איז זו לפנים מזו, דאס הייסט נישטא קיין צווייטע וועג וואס מען קען ארויסגיין, יעדער איז געבינדען צום צווייטן, דעמאלס זאגט ער מתוך שאוסרין מבטלין, וויבאלד יעדער איינער אסר'ט אויפן צווייטן, דעמאלס זאג איך אז עס איז מבטלין, און ממילא דאס איז פשוט אזוי ווי אונז האבן געלערנט שמואל ביז יעצט. איך דארף האבן צוויי תנאים, איך דארף האבן די תנאי פון אוסרים, איך דארף האבן די תנאי אז מען קען מאכן א עירוב, און דעמאלס קען איך מאכן ביטול. דאס איז זייער פשוט, אזוי האט אביי געהאלטן. קומט רבא און זאגט רבא ניין איך בין נישט מסכים מיט דעם, און רבא זאגט אז די פאקט אז ס'איז דא צוויי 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 פראבלעמען דא, אז די פאקט אז איך מוז האבן צוויי תנאים אז דווקא ווען ס'איז אוסרין און דווקא ווען מ'קען מאכן עירוב זאגט ער איך בין נישט מסכים מיט דעם, איך האלט א צווייטע זאך, איך האלט אז שמואל האט געהאלטן אז דו קענסט נישט געבן דיין חצר צו א צווייטן, דאס הייסט, דער מענטש וואס וואוינט אין חצר פנימי קען נישט זאגן אז איך וויל נעמען מיין רשות און איך וויל עס געבן פאר איינער וואס וואוינט בכלל נישט אין מיין חצר, איך וויל עס איבערגעבן פאר א צווייטער וואס וואוינט אין א צווייטן חצר, דאס איז איין תנאי וואס רבא זאגט. רבא זאגט, די אלעס וואס איז געזאגט ביז יעצט, אביי זאגט, אז דער פון די חצר פנימי קען נעמען זיין חצר, און ער קען עס מבטל זיין צו דעם מענטש וואס וואוינט אין חצר חיצונה, און מיט דעם ווערט אלעס איין גרויסע זאך, און רבא זאגט ניין, דו קענסט נישט נעמען דיין חצר וואס ליגט אין דיין גארטן און געבן און עס מבטל זיין צו איינער וואס וואוינט נישט אין דיין חצר. דאס איז איין זאך וואס רבא גייט יעצט זאגן. נאך א זאך וואס רבא זאגט איז, אז ווען א מענטש איז מבטל, ווען ער מאכט ביטול, דאס הייסט ער האט פארגעסן צו מאכן קיין עירוב, און יעצט וויל ער נעמען זיין חלק און וויל עס מבטל זיין, מוז ער נעמען יעדע איינעם אינעם חצר, ער קען נישט נאר איבערגעבן מבטל זיין צו איין שכן, ער מוז מבטל זיין זיין חצר, זיין פלאץ דארף מבטל זיין צו אלע שכנים וואס זענען דא. איז מיט דעם לאמיר יעצט אנהייבן לערנען די גמרא. איז זאגט די גמרא, רבא אמר, זאגט רבא, ניין, איך בין נישט מסכים מיט דיך אביי. דו אביי זאגסט מיר אז פשוט דא צוויי תנאים און דעמאלטס קען מען מאכן ביטול, איך בין נישט מסכים מיט דעם. אפילו שתי חצירות זו לפנים מזו, אפילו איך האב אזא סארט פאל, וואס איז שתי חצירות זו לפנים מזו, איינער מוז אדורך גיין דורכן צווייטן, פעמים מבטלין ופעמים אין מבטלין, אמאל קען מען יא מאכן ביטול, און אמאל קען מען נישט מאכן ביטול. כיצד? און ער איז יעצט מסביר. די גמרא גייט יעצט רעדן פיר פעלער וואס ווי מען האט געלייגט די עירוב ערשט, ס'דא א פאל וואס מען געלייגט די עירוב אינדרויסן, ס'דא א עירוב וואס א פאל וואס מען געלייגט די עירוב אינעווייניג, און די שאלה איז אויך ווער האט פארגעסן, ס'דא איינער אמאל וואס וואלט אינדרויסן פארגעסן, און איינער וואס פון אינעווייניג וואס האט פארגעסן, און די גמרא הייבט יעצט אן זאגן ציילט רבא אויף, אין אזא פאל וואס איינער מוז אדורכגיין דעם צווייטנס חצר, זאגט ער אזוי, אמאל קען מען יא מאכן ביטול, הייסט דריי מאל קען מען נישט מאכן ביטול און איין מאל קען מען יא מאכן ביטול און ער הייבט אן אויסצוציילן נתנו עירובן בחיצונה טאמער האט ער געלייגט די עירוב אין די חצר חיצונה שפעטער ושכח אחד איינער האט פארגעסן איז בין מן הפנימית סיי דער מענטש וואס וואוינט אינעווייניג האט פארגעסן צו לייגן זיין עירוב ובין מן החיצונה אדער סיי דער מענטש וואס וואוינט אינדערויסן האט פארגעסן ולא עירב האט נישט געמאכט קיין עירוב אויף אזא פאל זאגט רבא ס'העלפט נישט קיין ביטול, ס'נישט דא קיין עצה אויף דעם, און וואס שתיהן אסורות, ביידע סיי די חצר חיצונה סיי די חצר פנימי, ביידע זענען אסור צו טראגן דעם שבת, און די גמרא גייט באלד מסביר זיין פארוואס. יעצט נאך א פאל, נתנו עירובן בפנימית, האבן זיי גענומען דעם עירוב און האבן עס אריינגעלייגט אין די חצר פנימית, יעצט ושכח אחד מן הפנימית, איינער פון אינעווייניג האט פארגעסן, דער שכן פון אינעווייניג ער האט פארגעסן צו לייגן א עירוב, ולא עירב, און האט נישט געלייגט קיין עירוב, דעמאלס זאגט רבא ווייטער ס'העלפט נישט קיין ביטול, די גמרא וועט ווייטער באלד מסביר זיין פארוואס, און וואס די הלכה איז, שתיהן אסורות, ביידע חצרות זענען אסור, דער פון די חיצונה טאר נישט טראגן דארטן, און דער פון פנימית טאר נישט טראגן דארטן. די פערדע פאל איז שכח אחד מן החיצונה, טאמער איינער פון אינדרויסן האט פארגעסן צו לייגן עירוב, הייסט ווייטער די עירוב ליגט אין די חצר פנימי, דער שכן אינדרויסן ער האט פארגעסן צו לייגן א עירוב, דעמאלט זאג איך ולא עירב, נישט געלייגט קיין עירוב, דעמאלט זאג איך די הלכה איז פנימית מותרת, די שכנים וואס וואוינען אינעווייניג זיי מעגן טראגן צווישן זיך, אבער וחיצונה אסורה, די מענטשן וואס וואוינען דרויסן זיי טארן נישט טראגן צווישן זיך. איז יעצט הייבט די גמרא אן מסביר זיין די אלע פעלער, און לאמיר נאכאמאל אדורכגיין פאל ביי פאל און מסביר זיין וואס שיטת רבא איז, פארוואס ער האלט אז ביטול העלפט נישט אין די אלע פעלער. איז לאמיר אנהייבן די ערשטע פאל איז געווען אזוי, נתנו עירובן בחיצונה, מ'האט געלייגט די עירוב אינדערויסן, ושכח אחד בין מן הפנימית ובין מן החיצונית ולא עירב, האבן מיר געזאגט אז וואס שתיהן אסורות, סיי די מענטש וואס וואוינט אינעווייניג, סיי די מענטש וואס וואוינט אינדרויסן האבן פארגעסן, האבן מיר געזאגט אין ביידע פעלער הייסט די עירוב נישט קיין עירוב. איז לאמיר יעצט אדורכגיין די ערשטע פאל. די ערשטע פאל איז געווען אז וואס? מען האט געלייגט דעם עירוב אינדרויסן, און דער מענטש פון אינעווייניג ער האט פארגעסן צו גיין מאכן א עירוב. איז לאמיר מאכן א חשבון יעצט. האי בהפנימית, דער מענטש וואס וואוינט אינעווייניג, זאגסטו אז מען וויל זאל מאכן ביטול, דער מענטש זאגט איך האב פארגעסן צו מאכן א עירוב, אלע אנדערע האבן געמאכט א עירוב, ווייסט וואס, לאמיך יעצט מבטל זיין מיין חצר, אויב אזוי יעדער זאל קענען טראגן, איז מאכט רבא דעם חשבון אזוי, האי בהפנימית למאן ליבטל, צו וועם ווילסטו יעצט אז דער מענטש פון אינעווייניג וואס ער האט פארגעסן צו לייגן א עירוב, פאר וועם זאל ער יעצט גיין מבטל זיין זיין חצר? ליבטל לבני פנימית, אפשר זאל ער פשוט גיין צו זיין שכן אקעגן איבער און זאגן אזוי, קוק הער, איך האב פארגעסן צו לייגן מיין עירוב, איך בין מבטל מיין רשות צו דיך, און אונז, אונז מיטן שכן אינדרויסן אונז האבן נישט קיין שייכות, לאמיר פשוט כאילו מאכן אונז זעמער פאר זיך אליינס, און מילא איך געב מיין חצר צו דיך, אזוי כאטשיג דו זאלסט קענען טראגן די חצר פנימית. איז בעצם sounds גוט, האט א גוטע עצה, זאג קוק הער, איך בין נישט א חלק פון די עירוב, איך האב פארגעסן צו מאכן עירוב, לאז אפ די מענטשן וואס וואוינען אינדרויסן, לאז אפ די מענטשן פון די חצר חיצונה, אין די חצר פנימי ביסטו יעצט דא אליינס, און כאטשיג דו זאלסט קענען טראגן דארטן. זאגט די גמרא, ליתא דאס גייט נישט, פארוואס? וליתו עירובא גבייהו, דאס וועט דאך נישט גיין, ווייל טאמער מאכסטו צו, טאמער דו נעמסט דיך אוועק פון די מענטשן וואס וואוינען אינדרויסן, דעמאלס האבן זיי דאך בכלל נישט קיין עירוב, און מילא דאס נישטא וואס צו רעדן אז אזא סארט זאך זאל ארבעטן. נאר וואס, ליבטל לבני חיצונה, אפשר זאל ער אויך מבטל זיין צו די מענטשן וואס וואוינען אינדרויסן, אזוי ווי אונז האבן געזאגט די הקדמה אז רבא האלט אז ווען א מענטש מאכט ביטול מוז ער מאכן ביטול צו אלע שכנים, און דעמאלטס קומט דאך אויס אז די גאנצע פלאץ, די סיי די חצר פנימי סיי די חצר חיצונה, באלאנגט צו די דריי שכנים, די מענטש וואס וואוינט דארטן, ער איז טאקע דא physically, אבער למעשה ער האט אויפגעגעבן זיין חצר, און ממילא די חצר באלאנגט יעצט צו אלע דריי שכנים, אויב אזוי זאלן זיי כאטשיג קענען טראגן, אבער זאגט רבא ניין, איך האב דאך געזאגט פריער, אין ביטול רשות מחצר לחצר, מען קען נישט מבטל זיין מיין רשות צו איינער וואס וואוינט נישט אין מיין חצר. דו האסט דאך געוואלט נעמען יעצט דעם דעם מענטש פון די חצר פנימית, ער זאל נעמען זיין חצר מבטל זיין אויך צו די צוויי מענטשן וואס וואוינען אינדרויסן, אבער דאס איז דאך שיטת שמואל, אז מען קען נישט נעמען א חצר וואס איז מען קען נישט נעמען די רשות וואס ליגט אין איין חצר און עס מבטל זיין צו א שכן וואס וואוינט אין א אנדערע חצר. אויב אזוי קומט דאך אויס אז קיין איינער קען מער נישט טראגן דא, דער פון אינעווייניג קען נישט טראגן מיט זיין שכן ווייל ער אליינס האט שוין נישט קיין עירוב. מיטן שכנים אינדרויסן קען ער נישט איבערגעבן, אויב אזוי קומט דאך אויס אז יעצט האסטו דא מענטשן וואס דרייען זיך אין איין פלאץ, וואס זיי גייען אדורך דיין פלאץ, וואס זיי האבן נישט געמאכט איין גרויסע עירוב, אויב אזוי קומט אויס אז ס'איז אסור פאר יעדער איינעם. און ממילא זאגט רבא, אין דעם פאל נישט דא וואס צו רעדן, ביטול העלפט נישט. איז לאמיר יעצט גיין צום נעקסטן פאל. איז יעצט לאמיר זאגן מ'האט געזאגט אז וואס? ווייסט וואס, דער פון אינעווייניג פאר אים האב איך נישט קיין עכטיגע עצה. איז לאמיר מאכן אנדערש. ווייסט וואס, מ'רעדט אין א פאל, דער פון דרויסן ער האט פארגעסן. איז לאמיר מאכן דעם חשבון, האי בר חיצונה למאן לבטל, צו וועם ווילסטו דער חיצונה, דער מענטש וואס וואוינט דרויסן זאל ער מבטל זיין? לאמיר מאכן א חשבון אזוי, לבטל לבני חיצונה, זאל ער מבטל זיין פאר זיין שכן וואס וואוינט אקעגן איבער אים, און ער זאגט קוק אהער, איך האב פארגעסן, איך העל עס דיך איבערגעבן, די עירוב ליגט דא לעבן אונז, איז כאטשיג דו זאלסט קענען טראגן, דו ביסט okay, ווייל איך געב איבער מיין חצר צו דיך. זאגט די גמרא ווייטער, דאס העלפט נישט קיין עצה דאס, פארוואס? ווייל איכא פנימית דאסרי עלייהו, די מענטש פון די חצר פנימית, זיי מעגן דאך אדורך גיין דעם חצר חיצונה, און זיי האבן דאך נישט קיין עירוב, ווייל די חצר האט ער דאך נאר איבערגעגעבן צו זיין שכן אקעגן איבער, קומט דאך אויס אז די מענטשן אינעווייניג האבן נישט געמאכט קיין עירוב, זיי האבן נישט איין גרויסע פלאץ צוזאמען. נאר וואס וועסטו זאגן לבטל לבני פנימית, זאל ער אויך מבטל זיין די מענטש פון דרויסן צו די מענטשן וואס וואוינען אינעווייניג, אויב אזוי קומט דאך אויס כ'האב איין גרויסע שטח וואס באלאנגט צו יעדער איינעם, אבער מ'האט דאך געזאגט אין ביטול רשות מחצר לחצר, מ'קען נישט געבן די מענטש פון דרויסן קען נישט מבטל זיין זיין רשות צו די מענטשן וואס וואוינען אינעווייניג, און ממילא אז דו ווילסט איבערגעבן זיין חצר צו די מענטשן וואס וואוינען אין די אנדערע חצר, דאס איז דאך שיטת שמואל, מען קען נישט מבטל זיין רשות לרשות, און ממילא זאגט רבא ווייטער, דו ווילסט זאגן אז ס'העלפט ביטול, ניין, אזא פאל העלפט אויך נישט קיין ביטול. לאמיר נעמען דעם דריטן פאל, נתנו עירובן בפנימית, יעצט מען האט שוין געטוישט, מען האט גענומען די עירוב מען האט עס אריינגעלייגט די חצר פנימית, נתנו עירובן בפנימית, ושכח אחד מן הפנימית, איינער פון אינעווייניג האט פארגעסן צו מאכן עירוב, ולא עירב, ער האט נישט געמאכט קיין עירוב, איז די הלכה זאגט רבא איז העלפט נישט קיין ביטול, שתיהן אסורות, ביידע זענען אסור. זאגט די גמרא, די גמרא איז מסביר פארוואס, ווייל האי בר פנימית למאן לבטל, צו וועם ווילסטו דער מענטש זאל אינעווייניג זאל ער גיין מבטל זיין? לבטל לבני פנימית, ווילסטו ער זאל גיין מבטל זיין צו זיין שכן אקעגן איבער אים? איכא חיצונה דאסרי עלייהו, ס'איז דאך דא די מענטשן פון דרויסן וואס זיי האבן אויך א חלק אין דעם עירוב, ס'הייסט זיי האבן דאך געוואלט זאגן אזוי, לאמיר נעמען שבת, לאמיר מאכן שבת אחים גם יחד, מיר נעמען די גאנצע ביידע חצרות און מיר מאכן איין גרויסע עירוב, מיר צולייגן אין די חצר פנימית, אזוי דעם שבת וועלן מיר עסן צוזאמען, איך מאך א שמחה אין די חצר פנימי, יעדער איינער זאל אריין קומען צו מיך. און ממילא פשט איז, דו האסט דיך איינגעלאדענט יעצט די מענטשן פון די חצר חיצונה זאלן אריינקומען צו דיר צו חצר פנימית, איז די אז די חצר פנימית, אז איינער פון ענק איז געווען נישט למזל, מאכט ער נישט קאלע די פאר יעדער איינעם אז די מענטשן פון די חצר חיצונה זאלן נישט קענען אריינקומען צו די חצר פנימי, ניין, אוודאי נישט, דער פון די חצר חיצונה האט נאך אלץ access ער קען נאך אלץ אריינקומען די חצר פנימית, און ממילא קומט דאך אויס, צו זיי האט ער דאך דערווייל נישט מבטל געווען, אויב אזוי שטערן זיי אים פאר די עירוב. איי וועסטו זאגן לבטל לבני חיצונה, זאג ווייטער ווייסט וואס, געב עס פאר זיי אויכעט, זעלבע טענה, אין ביטול רשות מחצר לחצר, מען קען נישט מאכן קיין ביטול רשות פון איין חצר צום צווייטן, און ממילא טענה'ט רבא ווייטער אין אזא אופן העלפט נישט קיין ביטול, און ממילא זאגט רבא וויבאלד רבא גייט מיט דעם מהלך אז איך מוז מבטל זיין צו יעדער איינעם, קומט דאך אויס אז אין די אלע דריי פעלער האלט שמואל העלפט נישט קיין ביטול, ווייל איך מוז אייביג איבערגיין די border, און אריבערגיין די border צו יענעם דאס קען איך נישט טון. יעצט די פערדע פאל וואס העלפט יא, דא איז רבא שוין יא מסכים אז ס'העלפט ביטול, איז וואס איז געווען די פאל, שכח אחד מן החיצונה, אז מ'ווארט מ'האט געלייגט דעם עירוב אינעווייניג, נאר איינער פון אינדרויסן, יענער האט פארגעסן, שכח אחד מן החיצונה, די מענטש פון דרויסן האט פארגעסן ולא עירב האט נישט געמאכט קיין עירוב, דעמאלט זאג איך אז וואס, ודאי פנימית מותרת דאחדא דשא ומשתמשא. וואס הייסט אזוי? אז דא קען מען שוין זאגן אז ווייטער זיי האבן געמאכט איין גרויסע עירוב, מען האט גענומען דעם עירוב מען האט עס אריינגעלייגט צו די חצר פנימי, די חצר פנימי איז יעצט ווייטער די מענטשן פון דרויסן, איז דא זאגט רבא ניין, וויבאלד איינער פון דרויסן איז געווען א שלמזל, ס'הייסט דו גאסט, דו ביסט געקומען, דו ביסט געווען שלמזל, איך האב געזאגט דעם שבת גייען מיר מאכן איין גרויסע עירוב צוזאם, איך האב געזאגט איך מאך א גרויסע שמחה, איך מאך א קידוש איך וויל ענק זאלן ענק אלע קומען צו מיר, יעצט אז דו חיצונה האסט פארגעסן ביסט געווען א שלמזל האסט פארגעסן צו מאכן עירוב, גייסט דו יעצט קאלע מאכן פאר יעדער איינעם? זאגט רבא ניין, דא קענען זיי שוין זאגן אונז פארמאכן די טיר, די חצר פנימי זאגט, איך האב געמיינט צו מאכן א טובה פאר יעדער איינעם, איך האב געוואלט מען זאל קומען צוזאמען, אז איינער פון ענק געווען שלמזל אז ער זאל קאלע מאכן פאר יעדעם איינעם, דאס בין איך שוין נישט מסכים, מילא איך פארמאך די טיר, יעדער איינער וואס וואוינט אינעווייניג, ענק קענען טראגן, צו דער וואס איז אינדרויסן, דא ענק דארף מבטל זיין, און די גמרא זאגט, רש"י זאגט אז דאס גייט אלס ביטול און סגייט לויט רבי עקיבא, וואס דארף מען מסביר זיין און זעהן נאכאמאל ווען מ'לערנט די גמרא שפעטער, אבער רבא האלט אז ס'גייט אלס ביטול, און נאר אין אזא פאל, וויבאלד דער פון אינעווייניג קען זאגן אחרא דדשא איך פארמאך מיין טיר, איך בין נישט אינטערעסירט אין ענק, יו מעסד אפ, דער פון אינדרויסן, ענק זענען געווען שלמזלנים איינער פון ענק האט פארגעסן, קענען די בני פנימי זאגן אונז האבן די עירוב ביי זיך, צווישן אונז זעמער okay, so אונז פארמאכן די טיר און ענק דארפן מבטל זיין ענקער רשות צו אונז, און מילא ענק דארפן אויפגעבן די חצר פנימית, און דעמאלס העלפט טאקע ביטול. אבער ווייטער דאס איז אלעס געבויט אויפן תנאי וואס די אלע דריי פעלער וואס מען האט פריער געזאגט אז מען קען נישט מבטל זיין ווייל מען דארף אריבער גיין צו די אנדערע חצר מען דארף מבטל זיין און cross borders, דאס האלט רבא אז וואס מען קען נישט מבטל זיין מחצר לחצר. איז נאכאמאל זאגט די גמרא די לעצטע פאל, שכח אחד מן החיצונים ולא עירב, איינער פון די בני חיצונים זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, ודאי פנימית מותרת, דאחדא דשא משתמשא, דער וואס וואוינט אינעווייניג קען זאגן צו פארמאכן זייער טיר, וחיצונה אסורה, ממילא דער פון דרויסן זיי קענען נישט טראגן צווישן זיך, ווייל זיי האבן נישט קיין עירוב און זיי האבן איינעם וואס האט פארגעסן צו מאכן עירוב, מה שאין כן דער פון אינעווייניג, זיי קענען יא טראגן ווייל זיי כאילו זיי צו פארמאכן צו די טיר. זאגט די גמרא, אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרבא, איך פארשטיי נישט, וכי שכח אחד מן הפנימית ולא עירב, דו זאגסט מיר אז וואס, לאמיר זאגן איינער פון אינעווייניג ער האט פארגעסן צו מאכן א עירוב, האסטו מיר געזאגט אז וואס, אז יעצט האב איך א פראבלעם, אז ער דארף דאך מבטל זיין צו די מענטשן וואס וואוינען אינדרויסן, פרעגט ער אים, אמאי שתיהן אסורות, פארוואס איז יעדע חצר פאר זיך אסור, ליבטל האי בר פנימי לבני פנימי, זאל דער פון אינעווייניג גיין מבטל זיין צו זיין שכן, און מילא זיי צוויי זענען okay, ותיתי חיצונה ותשתרי בהדייהו, נאכדעם וואס ער האט שוין איבערגעגעבן אלעס צו די חצר פנימי, אויב אזוי יעצט קענען די אנדערע צוויי פון דרויסן זיך צוזאם משתתף זיין מיט דער פון אינעווייניג פון דער וואס האט באקומען די חלק פון זיין שכן אקעגן איבער, דאס הייסט ביז יעצט האסטו אייביג געלערנט האסטו אייביג געלערנט אז וואס דער פון די פנימי, דער וואס האט פארגעסן דארף עס געבן פאר יעדער איינעם, און ממילא דאס האב איך א פראבלעם. זאגט ער אים, זיי געב עס נישט פאר יעדער איינעם, דער חצר פנימי זאל פשוט איבערגעבן פאר זיין שכן אקעגן אים, אזוי איז עס זיינס, די גאנצע פלאץ איז זיינס, די אנדערע צוויי פון די חיצונים מיט יענעם וואס האט יא געמאכט עירוב, זיי האבן דאך געמאכט עירוב, און כאטשיג זיי דריי זאלן קענען יא טראגן, ליבטל האי פנימית לבני פנימית, ותיתי חיצונה, יעצט קען אריינקומען די חיצונה ותשתרי בהדייהו. זי האט אים געזאגט, כמאן כרבי אליעזר, דאס גייט נאר לפי רבי אליעזר דאמר אינו צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד, דאס איז זייער גוט, טאמער האלטסט ווי רבי אליעזר, אז דער וואס האט פארגעסן, קען עס געבן צו איינעם, און דער איינער איז שוין מסודר מיט די אנדערע. אבער איך האלט כי קאמרינן לרבנן, איך בין געגאנגען אייביג לפי שיטת רבנן, וואס רבנן האבן געהאלטן צריך לבטל כל אחד ואחד, ווען דו געסט איבער דיין חצר, קענסטו נישט נאר מבטל זיין צו דיין שכן אקעגן איבער דיר, נאר וואס, מוזט עס מבטל זיין צו יעדע איינעם, און לפי רבא, גיי מבטל זיין פאר יעדע איינעם, דאס קען איך נישט טון, ווייל איך מוז אריבער גיין צו א צווייטע חצר, איך מוז גיין מבטל זיין צו א שכן וואס וואוינט אקעגן איבער מיר, מילא אזא סארט זאך קען איך נישט טון. מה שאין כן אביי געהאלטן, ניין, ס'נישטא קיין פראבלעם, איך קען יא מבטל זיין צו א שכן וואס וואוינט אין א אנדערע חצר, איך קען עס איבערגעבן, נאר וואס, איך מוז מקיים זיין צוויי תנאים, די ערשטע תנאי דארף זיין אז אוסרין, און די צווייטע זיין אז ס'איז דא א עירוב, אבער די מינוט וואס איך בין מקיים די צוויי תנאים, האט אביי געהאלטן, ניין, ס'נישט קיין שום פראבלעם, מ'קען מאכן ביטול, מה שאין כן רבא געהאלטן, ניין, וויבאלד מ'דארף עס איבערגעבן צו א שכן וואס וואוינט אין א אנדערע חצר, איבערגעבן א חלק פון מיך וואס איך וואוין אין איין חצר צו איינעם וואס וואוינט אין א צווייטע חצר, דאס קען איך נישט טון, און ממילא איז ביטול בכלל נישט שייך, נאר אין א פאל וואס דער פון אינדערויסן האט פארגעסן וואס ער איז געווען א שלמזל אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, דעמאלס געבט ער אויף זיין חלק, ווייל די מענטשן פון אינעווייניג קענען זאגן כאילו אונז האבן געוואלט מאכן א טובה, אונז האבן געוואלט זאל זיין גוט פאר יעדער איינעם, איז איינער פון ענק געווען א שלמזל ער האט פארגעסן, אזא זאך מאכן אונז צו די טיר, אונז וואוינען פאר זיך אליינס, און דעמאלס כאטש די חצר פנימי, זיי קענען טראגן פאר זיך אליינס.